Domanê ke dinyayî xelisnenê. Newe ra şuxilnayîş. Nameyê mi Neveyre yo. Ez 10 serrî ya. Ez seberî de tewr zêde Parka Mehlayê ra hes kena. Ez maya xo reyde şina uca. Ez zaf hes kena aye reyde şêra. Ez 3 serrîya xo ra nat şina na parke. Parke de kortê tenîsî, xeleko ke leqeno, kengula û xeylê çîyê bînî estê ke merdim bieşko pê kay bikero. Nika wisar o. Darî hêdî hêdî vile akenê. Goreyê mi no zaf rindek o. Xoza pelanê daran ra vaş û zêderî awe û cîya bi cîya heywanan ra yena pê. Rey rey ez biney eciz bena. Dima ez şina parke û boya mi bena hîra. Goreyê mi muhîm o ke ma xozaye bipawê, çimkî do peynîya heywanan bêro û eke peynîya xeylê heywanan bêro, no do seba hemsencîya cîhana xozayî zaf zaf xirab bo. Ez seba pawitişê xozayî çîyan newe ra şuxilnena. Newe ra şuxilnayîş çîyêko wina yo. Ti çîyêkê eşteyî ra çîyêko newe virazenî. Sey nimûneyî, kincêkê daya xo ra. Ez newe ra şuxilnayîş maya xo ra musaya. Ez zaf hes kena ke newe ra bişuxilna. Mi pantoranê xo yê verînan ra xo rê çenteyêk viraşt. Û ez nika şortêkê xo yê verînî ra çutê lepikan virazena. Herinda herênayîşî ra şima zî eşkenê newe ra virazê. Çîyanê ke şima virazenê têna hetê şima de estê, cayêko bîn de peyda nêbenê. Pêro domanî eşkenê bi saya newe ra şuxilnayîşî xozaye bipawê. Newe ra şuxilnayîş herênayîşê kincan ra başêr o, çimkî ey tim çîyanê neweyan nêvirazenê. Wexto ke fabrîkayan de çîyêk virazîyeno, dû vila beno û no beno sebebê astimî. Dû hewayê keno gemarin û dayîş û girewtişê nefesî zehmetêr beno. Newe ra şuxilnayîş seba afirnayîş îmkanêko zaf zaf pîl o. Ez wexto ke çîyêko gêna bedilnena û reyna kena mîyanê cuya xo, ez zaf keyf gêna. Wina başêr o, çimkî no xozaye paweno. Şima zî eşkenê biceribnê, şima do keyfêko pîl bigirê. Ez domanêka ke do dinyaye bipawa.